Tovar pendanglok ajara sonle sonse ponji pusitame sorkar saikama hin pensi pangdak ponji. La penlason kasilam ponangjia ronatang doan sitame kontraktor aphan pipajir ponsi la suateng pensi sonse ponangji. Bonta West Karbenglong Jengkha dung lakhaner kep Hamren MEC constituency ke parlo diori tiniali pen check art wadak kachirenga tovar kasilama sai kesai oi ongke ripenta phurthai un. Kontraktor utang timong kasilampon bangso tovar chot kalisi akrong tina tovar kasilama long sitame kitang tirapen kimimiang thek raratum pen longpon. Tang timong lake inut Karbenglong Thomas Council EM Mongal Sing timong asopo pusi chinidun. Tovar kasilam ka hingno ongsi rongasor phirangkya phan nang phasi rarat hingno anwan pilong. Alang itum kethan atengke pakka tovar kasilam tang hithi ruini rui thoman plengtang lo. Bangso phi anta iri pen phur un lapen roller penta pakoi ke puta akoi wan lo. Jakong ke doa bangpu jema thapen ning ke haling rat avi kachong sip along nitum chichakchi lasila bangso tovar ke alang like ahut pen ahut si dam chodji nile tum ke arni wangsi katiroji lasino na mat chesilam pon thu paminang ji puta hangpon phan si ne tum han ke lang tum lo ba ne tum be unity ke bana tum lo pu se lang tum ka che chi pu pu bon sita non pini thek long lo ra tum je unity dong ban ma mate rat phan kapisum tong ke klem ma pi ma mane alang li ge contractor men mang la ke la Hamren constituency long IM asopo tang timung lo la se alang lima thalu dai bene nege inut IM asupo ge maloni phanang chu pu ba pulut pukok thai lo athema la twar ke no pen ke theglong pen ka chini pen ateng ke la son che alang matha tang lo bon pu sini li matha lo athema alang li bang ber be dei la twar ke bai ge mo la election hu se alang li bang chot dige election bang lo pon da lang chini po asta hola zur bang ke twar akime pipo pui ring nang ta me pi pui karen nang pi pui school da paka na pipo pui tita la election judde lo te abelo pini anta abelo Hamren constituency lo komar phansi third grade sakuri ki pi mat phansi do abe matro ki pi serious anto sugidar anto la se la som tum handa ko na tum la Hamren constituency mundi tum sita bhut pi pen pe hailang ma lang li phan Komane BJP, komane Congress, komane SDC da lengle othema rada tumge cheleng arniwang da cheleng na ko yatwal se boina bonai pilote kemisane phan pusi nelitoma uthulo laba Khironi pen Mohanteron Karbenglong Live